Kubwatikana amo nogoitwa kwa mongino yomo asinjari chobo tutukanu imenye kenyorokia Nyakaranga sub-location ya Gekonge nikoli tukulia lero omugambi omone bwe sub-location oyo Esironi Ongaro anyaka wakwega kwarigania egekarokie barasa abanyaka bagokwanira amange na mono comment kana ko busalia se chinsamechio achingwana aho hachanya ko bachikurwegwa anase abasaye banyaka bakomachigwa na mono ase ogotegera chisukuru njera na kwebwatirania asamangana yoyo busalia mo likito Polycarp Okara na mange ekara naji ko kara mu muru yambe abetereriyo kanga intachiwe somuni na intachiwe sachu intachiwe se kwaetu na jua sandagete wera jua saga eka jua saiga timbwa tiwe saga ibarasi yiga yanyara kwabage kwariganirwa sekenyero kamanyekante buna Nyakaranga ekyo gegotoka se sub-location yamanyekante buna Gekonge igo yanyarire kwabage gokwanira ebikore bingi na nene byobusali bikubatanirwa mu nabasaye amarwa amona bwego nabasabange yakigoli kyamakia ya watigire chisukuru nantuwa bagambi bengumbu elimo gotoretera mangana mwato tebingo mwana ono mubenga kimoko mumbwatera abana abunkoligero litoro nyemba yo mugayiga bayiboli nyana toko bayimokia tobaboli ngaimwaira abana bayino onyena boko batakana mone baraze yo nigabe boli bagendre ko bagosemiga kwane kibunango gikeli bale obusalia asokobeka kirali goro yabana babo abwandake batabwadu chingencho chingiya umugambi kundi kirige kare kwiruka 7 star kiridia gwaruma bwate bisaye bikuna gutaji korondo njira byakajikadi kurumba goroba bakubwa mujiko amanyene bwe komenta abo mwana one no mubamureta bosiya igata omwana watumore kabisa igata ko anjonsinyi tawo tabanga abantu bajiko tabo mwana nyarebe okomateba omanyena cyo goita no mwana kubwatakana monege kore kigase omogotu yigase Tamon Kamuranya ariko bagagwochererwa mu nabantu abo bataramanyakana gwikabono nigobona abantu bagende ko bagosemekwe nekibunango balinda bali abagatu eyugwetanga namabe bunayiga aba muraba mumanyeta abantu byamano injugo cyukunira umongino bayire cyabatike kuba utakoya bese kabatenene borongo ane kibasabaye okibatagate yo baye mutiga bangira bagatu bekwere umongino uri goteka kinda sengi ko mukunira ataka no mwisika kwanya ngetabodi ko kwata no mwisika nanya abana ngwe twisere monto liwa aye kwa kule aye ne mare mpaka huko kwao none family ya hote yakoba pao takoba nare lire asemora matuka mange motenene monso kitata no ari sanwara edi nani edi chadi no araria omusa kibondo nyanga uno araria abana bama komo ke nare lire ngakuna shida katika boma ya tata obo chando no rororo abantu bigi meiri mama Oriori makubiara mbara bumuka bataite kwa take responsibility of which etali batali able to mugambi worogongore gasirita Hezron Ongaro nigagendere ko bagakugikirege kore kigase bwegaruro baseme gucyase ci amatebuna kibonete korenda abagatu asibe gagende ko batabangamba kikunyara ko bakorwanya mabaya onsi elio orogongore gakonyara ko barokoba oruyam ekero omongina ikire myaka buneria botigwera bweka telibuya wana murabu no mongina munoyo igona ataka koteba nga tutashirikiana na serikali kuhakikisha kuwa twanyolire chikalbiti cyakora taringaneri ngoripoti ligetasene kya uwanchete kya gatembe kurigase kanyereke ya Kamanyekante buna Nyakaranga ime ya bunge ya North Mugirange County ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara.